Tajmilt i rrant tulawin ass n ssebt di taddart n Bumesɛud i unaẓur Crif Xeddam i yewwḍen leɛfu Rebbi sin iseggasen aya tura, tif akk tiyiḍ, teɣleb akk tiyiḍ. Tif akk tiyiḍ imi d-tella seg wul d tasa s ccna d tlewliw, ama zdat tmeqbert anda yenḍel Crif Xeddam, ama zdat tejmaɛt anda d-mlalen at taddart d inebgiwen n taddart, ama deg ubrid icudden sin imekwan-agi. D tignatin i wen-id-tewwi lkamira n Berbère Télévision, kra n ttṣawar wara d-twalim s umikru yellin.